Mesin TATE Orbital Automatic TIG Welding Machine adalah solusi utama untuk pengelasan pipa di industri seperti nuklir, semikonduktor, kimia, dan pangan. Dalam industri nuklir, di mana keselamatan dan kualitas tidak bisa dikompromikan, mesin ini digunakan untuk mengelas pipa yang tahan terhadap suhu tinggi dan tekanan ekstrim. Teknologi orbital memastikan hasil las yang konsisten dan bebas cacat, meningkatkan keandalan sistem. Dengan kontrol digital dan akurasi yang tak tertandingi, mesin ini membantu Anda menyelesaikan proyek dengan efisiensi maksimal. Kami adalah produsen langsung mesin ini dan menawarkan layanan OEM/ODM. Langganan, beri komentar, suka, dan bagikan video kami.